Oninga ke ya corona ye tirega abantu batete kumusangirikana ya crusade nchiari ngo na kin challenge kwanya bate yugutaria matera mono nabo buna corona buna yachete nabo yansiegetie mang'ana yugutaria matera china kurumutie nyu gatatu mpaka bono iga igo nabo nde isiko tindagenda nde pi lakini nyasaye ngona gonkonya ari tindaira aro matera ande otatiga bali bakoboka bakorora ase YouTube na ubo bagocha barora lakini bono kurwerio ndoche ngatinda atari CD ande nabo nkirete igo bono ki wanyara ko bagugwe suguma rende gocha gochegesa buna corona yagache tutari gosoko tutari kanya bintu byo gweterasa matera bintu je kona mero chinga yako ngene kono kwanyara ko ugwe suguma obogima nabo bwakonga sana na ndigatuka ng'a abana no tuli na bwisika lakini ndengwakire nyasaye mbia mono ng'a nabo mukungu ariko na guchita itio endo olema onyore ndagira twaria nchege ntekene nari gusaba ng'a nindemeru kere gento lakini at least ntolemeru aso konyore ndagira abana bakuria lakini obogima borobu bwakong'a mpaka ikabitereria ngake esabu ende nkarosie egesumu ye chingoko kemoroche iga egesumu ekebuna nakerosetie nandi buna abantu bande bari kona korora matera YouTube bande bagansupport lakini bono buna nagekura nturabeka ngoko ime mono embono mpurane tina nyasaye nkonye buna corona yasirire iga nandi ntosemere tinesire erinde nsoke tonyore ebitoki twanse gutugira chingoko erinde at least chinyare ko to push ase eng'encho ya okugendereria abana abaige erinde basome chingoko chingoko chirang'e chingoko 7 na chinaikiri nkaragora naragorete chingoko chinene lakini ngachanganyora ng'a chiri nachikogora chia magena tokanyora ng'a nchiri kobeka magena korora gose konye chiagotire bono na decide ng'anse kogora ebichuchu nkarora ng'a nari konyora means iga ninyora noe kiagera nimbwate estima nyora egento keria gegoturogia ebichuchu at least inchake gotuga ebichuchu ebike erinde riri ntari kogenda nde isiko nana kobirenda igo na inche binkipu pisi nana gogo bono gesocha koboteri obwao gosasa obogima obwao asa abantu ababere naro oyo chitagasire batakora uri kuri kudokta mumanyi ora okonyete abana naro oyo nde nero oyirete abana babe school babere na barabo nende kwanya konyara obokonyi bonde we serikali eri omonto atanga yaya ogosotera matera oseni watanga yaya tiga ngonya Richard ngwakera abantu bande mbia mono ekiagera abantu mbali bachete bagantumira bali bakorora YouTube bagandagankonya onde 5,000 onde 10,000 at least nchia nkonyete nkarora ng'a chibesa echiri bagango chimisius ekiagera nchekere besa nkonyora ngotaka nayekorera egento at least nacha kona koinyora ng'a nakorete egento echo eye moroche agumate iyo permanent echo iyo nabo nakonyetu nkarora tiga egento egetang'ani at least nonye kindemeire enyomba nenkembwate eye nkarora tiga ntange korosia echo kiagera nero ya maana bono bondo ositie echo eywo ebwate chirumu bere bathroom na echirumu bere echichoo bono igo mbang'agete echeki bagampushi nkanyara koba nkogenderera Sambia sana. Bono gutatiga bibia kwara kwanire challenges kibono gwetera mono boniga gutatiga corona yacha nini challenges ke gwetera kurandie njirie na bwo konia matera ya mbia mono muraria nchebuna nachagete gotera ekera abantu bachi go discover etarante yane
ngachaka kurangirigwa ng'inyorete I remember narangeretigwe abantu gagochi Mutaragon narangeretigwe gochi Mutaragon Mutaragon ere Kibukirion ekero narangeretigwe gochi ororo ngatera naende nkaborigwa ng'a nomanye korandi kabatebi nabo nkorandi kiagera ninyanchete gosoma ebitabu ebinge bia Christianity ninyanchete kwegera ebible ninyanchete gosoma ebitabu ebinge bono nimbwate obomanyi mono ase amang'ana ya okwegera Bible study nonya na ase amang'ana ya oborandi bono ekero nagenda ororo nkabera ororo at least 1 month lakini Nyasaye agantumeka ekero nachiete ororo konyora nari chisegi chiri chia 207 chiabete chiaerire nkanyora bakang'ira gochiese chinyomba chiasambetwe abasigisi basambete ngatera nkabarandia naende ara abanto bagacha engwakera Nyasaye mbuya mono ng'a esukuru eyemo ekero nanyorete ng'a baigwete na omonto ochire ago rimarete ogotera bakandangeria gochia oo ekero naenda nabatereri nabaranderia bakanyora ng'a abana mbarenge esukuru eywo bagosamba chisukuru abande bagoita bakorwana chisegi bagantebia ng'a ase eng'encho nyamunyamu gwachire iga gwaterire naende tobwati amagoro gwatoire echallenge enene na intwe tobwate amagoro twasamba chisukuru nabo bachiete bakang'ira ase batindegete amaguta epetroli ebibiu 8 lita 20 naende emioro na ebibiriti bagantebia ng'a bono ase eng'encho gwacha gwatoire challenge bono twatigire ntogosamba sukuru kabere egento torakore na okomobwati Yeso naende bagatoreka iga ebinto ebio tokabisaria bakaenderera bono korwa erio abanto bagacha bagatwara omong'uso na inche ngacha ase nakorire oborandi so far goetera Matera nachire ase bakoroka Embu aria Mbeere sub county nachire ase bakoroka Samburu naterire na abasamburu mpaka twaigwire Sabbath school ororo bono ekero nanyora ng'a nachire bono challenges chigocha chiambera ekero nkogenda ekero narangerigwe gochi goperform ase bagotaka nagenda na ebinto biria biane ebiombo ngoterera kwanyora ng'a kero kende ebiombo mbwate mbisaini kwanyora na bono nimborire egenerator nimborire emixer aya nimborire buna bono ekeyboard ngobugi narenge bono nabo egoika nyebesi eng'encho tindi konyora ase nkebwate nyakobugi egere inyakonara kwanyora challenges nimbwate movement kumove korwa ase gochia Sunday kwanyora ng'a challenges nchiro kwanyora naimokiri chispeaker naimokiri nimbwate enyange nintaete korina erori kwanyora ng'a chirori chigoeta chianyanga ase eng'encho mbwate ebinto ebinge yagera ng'a naki mostly okonyora nkoratigera enyange na ribaga nkochi koba omosigo omonene naimokia ebinto ebi goswake narinia erori naende bono aria ase ngoika ase ekero ngochi kobibeka ebinto buna ebio kwanyora changamoto nchikorete ki nchiro bono onyora ng'a onye na okobua onye Nyasaye ancha ng'igorere enchera nyore egento buna erori iga inyore buna epigipigi nere egotwara amagoro 3 ekomove fast ekero ntakeire ase nagenda bwango naende kero kende nkonyora ore bakorangeirie ase kwagenda ekrusade rikwarandirio gose na echiwiki 3 kwanyora ekero okorwa oo bakoete gose na efair kero kende kwanyora ng'a kogoika nyomba tobwati kende naye ogochera buna na ogosoera nyomba kwanyora ng'a naria ase ogo bakorangeri challenge nsikorete ki nchiro amagania unarari ase ministry ya hoteli inche ministry ya hoteli Nyasaye gwanja onye ndio okobua ochibona buna enyomba mbwate eyo nenke naende enyomba eye no tore na abana tomenyete nabwo nare konyora minis nyagache enyomba buya iga engiya engare einkomenya na abana te comfortably
imanye konyora ne byombo biri ngoterera ne roriga ninyore probox iga at least nabo yare gonkonya nindangeri bono andos nabo nkogenda ikiagera nindo chengu kugani nkorororo nga nabo kurume yane omo gonte inga ninga ne irikorandi enchiri erinde enchiri ikera abantu bonse bono iburinda kuburi uburandi baro unogende tubukurandi enchiri bose unakwa unogende tukurandi kanisa iri kwetu oburandi kanisa ningenderete ase kanisa antene ni nkorandinde ekiagera nkorangeriwa okonyora una bono you want to tell what kanisa specific uburandi timbu atiaya onkorangeriwa okonyora omuntu agorete gose ne CD go yore kanisa gete ondangeriwa chio naenda natera narandi yote me yakwara chirende menge ji una bono gusia narachire asa nyinge buna Kisii County Nyamira County na baranda ngiri chikanisa naraterire nande nararandiri atimete gosonoga ni kurunamba muntu gani bokonyi kwanza tin maite gose egari yao na egari nchira gari eri nae kwego na kia gose kwa konye tone no muntu okay mbia mono enyangeria enyangeri buna monyero charia igona yeruse DPDK ari Kisii okwenda gwa kana 2000 kwa yerusio chusi na etwe nyange n'abantu ngochane naye guchi wheelchair lakini bono nanchekera nkogenda isiko bokoreri nanyora abantu babwata obore makumbwa naimo kichi wheelchair inakoraki naba nabaru batumike nande ngachanganyore wheelchair asenche ige kombero omochando omonene ekiagera number 1 neganetie omonto mogotara komorio kokogosuma nande kero kende wheelchair ngoikere yanyore para nembe una chipara chire seita chire chimbe kwanyora bono nga ige kombero bo kongu gosugume wheelchair bono nkaranga eturecycle nera fatali na chira ase ale ange lakini ekere nkogenda asa atambe nari ne rori ari ekere ngochikogenda ase nari ne pigipigi nari ne pigipigi rende nakana yanki ase ntagete okay na matera ya ona kigo chakwa ya shoot bono video audio kaite nabo nkunyarure kidogo achibesa ninsake audio nkunyarande chibesa ninse buna bono visual ngochane chitaiti nagamba no manye no ria na matei nguna gugwaka na ngora mpaka na gukura una bono of late nimbwate deni ya volume 2 yekerende kodiri nintigariti around 13,000 lakini bono kero na chiete kuye master kurwo igo na bwate laptop ngaenda nkabiko ontenenera akange master egere mchemo konye ngonya gusabanya saa tokonye korone sire egere ndole bunango kora erinde nyare ko banku akana chibese icho egere ngira ni laptop yane okay you want no mochanda so videography no rosana kero kare ndo bya visual no rosana okay ono uragani umuntu narali uragani ida kukonya na urwe namba yao namba na eronkorwa okay namba ya negere 0710 21 54 89 inere namba yane enko yeirorera 0710 21 54 89 asante sana ngore nginga lishabiki na wanyandire gari ria kuniruna matera ao ria kunune story yao anena bakonyako nabali muntu na bakwibata ati amurutere kende na bakonyako gukuretera gagukurutera kende ndi taki enambe kalenda eri etekoreta likurukuna Richard Mesa Nyamunyam asante sana ngokanga mbiyamo nasogo tokaribisha mwao gaiga mbiyamo no karibu sana asante sana mwancho mategereri nara yo twaigwerere story mugano ekigima Richard Nyamunyam
no materiale na inde hote biringanaga nte bokonya gusu asichieri asigitabu atobokon uno boshutia matera naga netikende yago tarire igo na matera yae ukura unga wa kundu na bokonya kabago ku support kurabo ku Global Radio chendoke omwanonka Edwin Mokaya.